Hola, hola, hola y buenos días. Hoy es el segundo día, hoy estamos a sábado. Hoy es el segundo día aquí en el campamento. Y yo me acabo de levantar, son como las 6 y algo de la mañana. Súper tempranito, todavía están todos los demás durmiendo. Y yo sí me levanté bien tempranito porque tengo migraña y eso, y no tenía más sueño. So vine, me bañé, me cambié. Y ya solamente me voy a lavar los dientes y la cara y eso, y ya. Y me voy a hacer algo en esta cabeza también porque tengo un desastre increíble. Así que vamos. Bueno, ahora sí me veo un poquito más decente. Creo que yo todavía me veo como que la cara cansosa, pero ni modo, ya estamos. Entonces ya me hice eso, me voy ahora para el campeón. Estas dos no tienen ni pensado en despertarse hoy. Increíble, chequenla, ella está las dos bien acotada. Buenos días, mami. Mami. No, así no. Mira. Se te echó encima. Estamos haciendo café, mi gente. Cafecito. Y estamos moviendo también las mesas.
Armando, ¿te encuentras bien? Fue una buena idea poner estos tubitos. Ah, pues son ustedes. Sí, porque eso cuando esa llave chirrea mucho y moja mucho. Ah, pues yo pensaba que era así, por eso yo dije. Esos son unas cosas de unos volúmenes de agua. Y pues lo pusimos así. Ayer le pusimos la otra también. Claro. Está haciendo una calor, pero una calor ya se está calentando mucho. Es que la foto va. Ya yo no estoy así, ¿no? Ya estoy ya que. Espérate que meterlo. Vamos a pasar. Y aquí tenemos fotógrafas. Ay, casaste. Ahí quédate. I love that one. Oh my god. Déjame. Es como un carácter, como un cartoon. Uy, está chula. Mira, hay como un cartoon ahí. Qué linda. Está bonita. Miren. ¡Mami, está grabando! Mira. Quedó todo grabado. Mira el cuerpazo que se le Señores, es mi hermana. Wow, esa es la que voy a subir. ¡Ya está! Mira, y todas salieron niñas. Okay. Está bonita. Señores, aquí tenemos photoshoot. Tenemos estilista. Tenemos estilista también para hacer el pelo. Tenemos cafetería, tenemos de todo. Señores, el que quiera venir del campamento, yo le dije al principio que no vinieran con nosotros, porque nosotros somos muy especiales. Pero literal, ustedes se la gozan. Porque aquí estamos nosotros también. Y ha sido una buena experiencia desde ayer. Señores, antes de todo, cayó un aguacero anoche que se inundó todo aquí. Tuvimos que tapar el área de la cocina y qué sé yo qué, y aquí por allá. Pero ya ustedes saben, sobrevivimos. Pero sí se durmió bueno. Sobrevivimos, Se durmió que es lo rico. importante. Ya te saben. Ni modo. Pero dormimos bien. ¿Sabes la gelatina que buena? La que compramos allá. Estamos aquí en el Salón Gutiérrez. Salón Gutiérrez. Cuando ustedes quieran hacerse un peinado hermoso, sexy, vaya al Salón Gutiérrez. Al Salón Gutiérrez. Estamos aquí ubicados en la caseta blanca. De Hamanaces. Cuando ustedes sean Chicos, aquí desde hay bella, cereal, hay muy frutas, hay pan, hay una vaya ¿cómo que al se Salón llama? Gutiérrez. A Salón Gutiérrez. Hay fritas Mira, hola. y fritos también. Solo aquí te ponen Ellos están bella, en eso. como tú quieras. Hey, chicos, que hay pan, hay cereal, hay frutas, hay fritas. Para que desayunen. Sí. Me gusta. Pobre animal. So, mi gente,
Yo estoy aquí en la guagua porque afuera está bien caliente. Bueno, no está tan caliente, está más o menos caliente. Pero me vine a ver porque aquí estoy cargando también el teléfono. Porque en los baños hay cargadores, pero se están usando, entonces ya no hay en donde yo cargar mi teléfono. Oh my God, ya se fue toda la carga esto. Y la caja tampoco tiene ya carga. Pero sí. Ahora mismo lo que estamos es, algunos están armando la fogata. Otros están aquí sentados en el teléfono comiendo varias cositas. Mayoría más le están bañando porque acabamos de llegar de la playa. Como pueden ver, estoy súper morena ya. Pero sí, estamos disfrutando, gracias a Dios. No estoy segura. ¿Qué es lo que yo? Yo tengo un colín. En un colín están cortando la madera. Y pues sí, ya mañana va a ser el último día de nosotros acá en el camping. Y ya después ya no vamos a ir a casa y ya más nada. A la día a día, lo que siempre se hace. Y yeah. Sigan viendo el extra del blog. ¿Tú crees que es la fogata que tienen? Lo que tienen. ¿Te están friendo los pescados? ¿Verdad que no tiene olor? ¿O sí? No, no huele. Mientras no me salga yo en la cámara. Pues claro que sí. ¿Es verdad no huele a pescado? No, huele a margarita. No, tampoco.